Toqqaannartumillu Katuamut attaveqarfigaarput nipilersoqatigiinni basserlunilu erinarsortuusartoq Mamarut Heinson. Mamarut, hej naggunai. Ajugaaq. Paasivarput erinnani nutaaliorsimasusi, unnummullu aamma pisimaartussaallusi. Ukuli erinnat pisoqaanerulaat aatsaannaq taajukkama ilaat unnummut tusarnaariaanik alianaarfigineqassanerlutik. Ajugaaq taakkua pisoqqat atoqqisajuaanngoorrigut nutaat inissaqartuanngitsoorami. Issa apeqqutaalluni. Mamarut, tassa 1990-imi nuuteeqqami saqqummersitsigusi, tassa ukiut 25, 26 matuma siorna. Sulilu nipilersortarlusi. Unnummut nipilersorsussaassi taakkuullusi saqqummersitsinikuullusi taamanikkornisaallusi. Taamatut oqaraanni. Uagut taakkuagut uta immiusseqatiminnikkalu nipilersuinnguagut. Tusarnaartuarniartui. Unnummut pisimaarnissarsi, tassami ukiut 25 matuma siorna saqqummersitsigusi nuuteeqqami. Nalliuttorsiorneruai imaluunniit sumik peqquteqarpa pisimaarnissarsi? Ukua Katuarmiut tamaasa nipilersuiartoqqusimmata angeqqagivut. Taama, tamaasa piviusunngoriarluta tamaasa pinissatsinnut qujanartumik. Aatsaat, billetterinngunngoriut. Pissanganaq, inuppassuit tusarnaariassapput, oqarputit aamma paasivarput erinnanik nutaaliorsimasusi aammalu ilaatigut unnugu tusarneqarumaassasut ilaat. Imaappa, nuuteeqqamik saqqummersitsinissarsi, uani mineerannguami imaluunniit suliaraarsi? Taamanngarhaarli immiussaggugut piareersimaarutigut kisianni Qaanaaminngaanniit, akisuuttuinnarput tamaasa ingerlaannaq ata kiallu taakkuagut uta akissagutta akisuussuummat. Immaqa angalaartumik immiussiartunik tappavani tikititsinermut immiussiginnaralissigut. Mamarut Heinson, unnummut tusarnaartitsilluarnissassinnik kissaappassi qujanarlu periarfissaqarfigigatsigut.